Sampai sini. Janganlah. Ya. Aratinyo, nan paingat lah, pandai baik kami sakali bapak. Itu mana sih? Iya, mana ya? Sapanjang kawan sidi dalam baik. Sangkuti kami baju pakai. Akan lu gue tempuh sekarang, supaya siang sampai hari, malam jadi minyak. Kalau ikan namun takana, lalu cari lu pada katakan sini, kembali ke sini gitu. Baik, dari dayah. Alah dia. Arti manjadi buah pambari dayah, taroknyo kato badan di ambo. Nan sakuat di pikiran kami, baru lah sidi manjadi nan takana. Bahkan ado guguah dari tampuak lah sakah dari dahan, balun duduak lah rareh pamikaik lah sakah. Lalu itu. Nan mangatokan pulo sidi ari kalau salaruik. Lai ko nino, kok nan nino kami, kok nino kami nan sasamo, supayo siang jam hari, malam jam minyak. Alah pati warna ka tangan. Baitu pambari angku. Ya. Itu pambari ayah. Panjang pambari ayah iyolah banamo dalam, lalunyo banamo dalam. Kalau jaban, kalau warnanyo ayah ambo nyabik nan takana. Ambo mintak sipaik kato badan di ayah, sipaik di ambo urang mudo. Kamalakang kaki ka manyabuah tangan. Lalu itu, kota urang mintak disitak, tarapo mintak diragang. Kentang mintak dibilai. Sipi sakali mintak ka tangan. Kota sabik ambo nan bukan mintak diasak, bakeh nan iyo, kota sabik ambo nan iyo. Kain nanti nan dalam patimah, nanti gulu nan dalam masyarakat. Betul. Janganlah. Santai. Bako tayang mano malang, kalau sumlah yang samo, lain siko sakik, memang mati badaftar itu mana sini? Di mana? Ah, guys, bisa. Padang kawan sini lah, mari. Mari, mari lah. Iya, sini. Mari ke sini. Apa dayah? Arti manjadi pambari dayah, tarok nan kato badan di ambo. Sapanjang pambari dayah iyolah banamo dalam, lalunyo banamo dalam. Baa dek cadiak caranti. Baa dek cadiak caranti bilang pandai, ari budiman bijaksano. Di makai sapanjang adaik, mati sapanjang pituah. Lalu itu, sabalun tarolah mintak sintak, sabalun tarapo lai alah baragang, sabalun sipi lah mintak katangahan. Dalam jadi untuak di kami sakali nan tuo, iyo tiok tarolah ka mintak, tarapo ka baragang. Satiok kami lai sipi sakali ka batangahkan. Apabila bakatangah. Bahkan kalau bakatangah di sidi. Kok nyo tumbuah. Kok nyo tumbuah supo mijo, tarabik supo padi. Karano kami duduak. Karano duduak lai baduo, surang baduo, baduo lai batigo. Lai di mailang. Di mailang. Lai di mailang. Lai di mailang dicari. Dicari tawanang di salam. Kandak bari pintak palakuan. Kan baitu pambari ayah. Panjang ayah iyolah banamo malam, lalunyo lah banamo dalam. Ya Allah. Ya Allah, sanang ati, sajuak alam kiro-kiro, tiok kandak lakeh bari, pintak lakeh palakuan. Baik tantang kandak buliah pintak palaku, lai dengan insya Allah, pasigiroan di ambo, ya. Angku disambah. Sungguah pun angku disambah, mangko minta pun malah ambo dapat nampu pangulu nan gadang masa batas, satu guru saketi Allah daroto. Di tuanku lah nan duo tigo bakududukan, dipakai di pagawai, di malin, dapek juo di musajik, di kito lah bakalapatan. Mudo jo mulia alek sesi tangah murah nako bakeh ambo mantakan sambah. Indak tabilang tatok tajalani hanyo lah pambilang, patok panjalani pamuliakan hanyo lah sambah. Sambah mano tu sambah balik sambah mulang ku milik kami nan gadang masa batas satu guru saketi Allah. Ucapan itang ka bakeh ku sakali alek. Rasian pamenan lalok ka jumpa pamenan padi, indak tabilang tatok sambah simpuah panjalani. Kanang-kanang nan tabukik siturak lam alas kalambuak tapintu. Mintak tanang ambo sakik ambo ini mantakan sambah yang bapukuak ambo pun ragu. Lalatan urang kamang urang kabun malapek suri, kalapo di mano urang lampaikan. Kok salah ambo tolong timbang, kok buruk tando lah bati, kok kitab tabaliak balun sasek ambo tolong tunjuakkan. Sikaduduak duo nyo rapak, rantau nyo ambiak ka suluah, mumbago nan sangkakan. Angku duduak ambo pun tagak, susun jari nan sapuluah, manaso kato disambahkan. rami galanggang nan tiji naiak juaro nan kajai. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukan toh ambo cadiak pandai. Buek iyo pun iyo pacah carano panimboan. Ruku iyo tuan pun iyo sambah di mano timboan. Sapandai-pandai marambah, rambah ka batang biku-biku, datang ka lupak, ka lupak bungo pulo. Sapandai-pandai manyambah, sambah ka pangulu, pangulu makai cupak, cupak makai adaik pusako pulo. Kalau katayo anak kambiang malapek ka dalam duri, masuak ka dalam samak bamalam di Koto Tuo. Bukan toh ambo tagak sambia manjadi adaik nan lah pakai, lah pakai namonyo. Bukan toh ambo tagak sambia. Kalau katayo anak kambiang malapek ka dalam duri, masuak ka dalam samak bamalam di Koto Tuo. Bukan toh ambo tagak sambia. Lah pakai namo di nagari. Lah tarik nagari lah pakai namonyo pituah nan tuo. Hanyolah manjadi pituah nan tuo. Sajak samulo sumua bakali, rantiang bapatah iyo basuruak. Buak barajo. Pangulu badiri dalam nagari sarato jo adaiknyo. Adopun kato duo bico nan pakai, mano kato duo bico nan pakai. Satu kato buek, kanok kaduo kato pusako. Minggu buek pusako bana pakai barungusi. Lapisan buek pusako iyo banamo duo tigo ajan jano sakadikan duo. Satu aja elok jo budan tabih silang salisiah nan tak cari hiro dalam nagari nan tidak bakaputusan. Dalam panuntun duo pulo jalan nan baturuik. Mano jalan duo nan baturuik. Satu jalan sarak, kanok kaduo jalan adaik. Jikok dikaji jalan sapanjang sarak hanyo tu, iman, Islam, tauhid, marifatullah. Mangajokan nan basurah, mantikan nan batagah. Mandirikan musajik di tangah nagari untuak mangajokan rukun nan limo. Itu dikaji jalan sapanjang sarak namonyo. Jikok dikato jalan sapanjang adaik, babarih, balabeh, baukua, bajangko. Bacupak, bacupak. Bacupak, bagantang. Basawah, baladang, basasok, bajarami, bapandan, bakuburan. Bajanjang naiak batanggo turun. Naiknyo pado janjang, turunnyo pado tanggo, patimbangkan adaik jo pusako. Ka mano jalan ka baliak, ka nagari ka jalan ka sumpu. Bamulo bapulai naiak, tinggakan uweh dangan buku. Manusia batanggo turun. Manusia batanggo turun. Batimbangkan adaik jo pusako. Batimbangkan adaik jo pusako. Itulah nan dikato. Itulah nan dikato. Sapanjang parjalanan adaik namonyo. Itulah kan sapanjang parjalanan adaik namonyo. Dalam panuntun. Dalam panuntun. Duo pulo. Lah. Lah. Lah, ya. Di ateh basa. Di ateh basa nan ka tanah gadang balingkuang duo. Ketek banamo parkarajaan, gadang banamo parkarajaan. Baa dengan sakarang ko kini, kalau tumbuah parkarajaan baiak di korong kabun kito. Di tangah rumah gadang. Tangah rumah gadang nangko. Karano lah tumbuah parkarajaan. Bahkan lah tumbuah parkarajaan baiak. Di tangah rumah gadang nangko. Di tangah rumah gadang nangko. Tangah rumah gadang nangko. Hah? Bahkan lah tumbuah parkarajaan baiak tangah rumah gadang nangko. Bahkan lah tumbuah parkarajaan baiak di korong kampuang kito. Tantu lakek sapanjang pituah nan tuo. Anu jadi pituah nan tuo. Kayu kalek balalu lah, diambiak ka takai pangkua, labiahnyo ka papan tundo. Ambiak arek, tidak ambiak arek. Kabek nan baik, kabek nan arek, nan indak barubah sampai kini areknyo baitu juo, areknyo baitu juo. Jikalau luak dibari barajo, nagari dibari pangulu. Kamanakan dibari mamak, mamak dibari bapak. Kok iyolah mamak sarato bapak, sarato bapak ka mancari bulek nan sagiliang. Pipiah nan satapiak. Bulek nan bagiliang, pipiah nan satapiak. Pangulu nan banamo. Dahulu nan banamo. Galanya. Muhammad Ilham. Kini bagala Sidi Sampono Kayo. Kok basobok. Kok basobok di Labuan Alek. Iyo, Labuan Nan Golong, Pasa Nan Rami. Kok basobok di Alek Nan Golong, di Alek Nan Bajamu. Nan dibaok sasandian duduak sajamba, makan sapatang sapajakannyo malah agaknyo. Kok batamu di Labuan Nan Golong, nan itu so diimbauan galanyo si Il. Nan bagala. Nan bagala, Sidi Sampono Sati. Sidi Sampono Kayo. Sidi. Sidi Sampono Kayo. Kok banamo di dalam, kok banamo dalam, bana mau tapuakan. Nak batarimo suko. Kok banamo bukan. Kok banamo bukan, bakelok suka suriknyo. Dia bana titah lalu telepon ka pangulu nan gadang basatu. Sakitu bana takana. Sakitu bana takana ku. Sambah. Dalam. Ya, cukup dah. Baru mulai nak. Kampung. Pai dah. Kini di pambari dayah taruih ni ka ateh badan di ambo. Karano lalu bapanitahan sidi, kaji silang pangka karajo nan pokok. Guru adaik nan lamo pusako usang. Manjalan ayo kito sambatu lembaga gayuang manyambik. Basambuik kato bajawab. Ado ngak gayuang manyambik di kato bajawab. Dari kami surang baduo, baduo batigo. Lai nak kami tariak bajalan, baiyo bakato mulah. Banci sidi panitahan bamarilah parundiangan, ambo itu pambari aku. Pambari ayah. Sapanjang pambari ayah ialah banamo dalam. Lalunyo banamo dalam. Bakano lah kayuan di ayah. Lai dengan insyaallah. Nanti. Banyak apa ya? Aratinyo nan manjadi buah pambari, tantang di kami nan basamo. Nan cako lah kumbali mamak ka kito nan basamo. Nan manjadi kumbali di mamak karano lah ka tangah buah kabanaran silang nan pangka karajo nan pokok. Tantu manuruik adaik lamo pusako usang nan bato bakajangi, pusako gayuang basambuik tibo kato. Bari pihak gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawek. Pakai kami nan basamo, barek bakukuan dengan manyiok. Itu lah. Panjang manang tangah dalam, samo dalam. Lalu dalam, baa karano itu barek nan pikuan dengan manjang damak bakeh ambo. Tantu punyo ambo barek ka pikuan dengan ambo jinjiang. Tapi sabalum barek ambo pikuan dengan ambo jinjiang, nan ambo bananyo bakeh amak. Karano galeh ka sipokok antaro amak, ka sogok manang antaro ayah, atau di mujuan sulak, kalah bana Tuhan bakeh amak. Lah, Mak. Mak. Sapanjang mano amak nan ka tangah, nak lalu pulang, lalu itu, baa karano sakik sambah kerinduan, mati sambah kerinduan, iyo. Mari kito dengan ujang usia lamo, Mak. Oke, baik, Mak. Artinyo bana di tampek nan bakeh gaek, ko nan cako, bakundian di gaek ka bakeh kami. Tantang gayuang ka manyambuik, kato ka manjawek, maulang kabanaran silang nan pangka karajo. Tantu manuruik adaik lamo pusako usang nan batando bakajangi, pusako gayuang basambuik, samo kato. Bari pihak gayuang nan ka manyambuik di kato nan ka manjawek, bacari di kami bulek nan sagiliang, pimpian sakatiak. Dalam paro nantun dek ari kolah nan elok, katiko kolah nan baiak lah dapek bulek nan sagiliang, pimpian sakatiak. Bulek aia ka pamuluah, bulek kato ka mupakaik, sapakaik kami nan basamo. Di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawek, dambo katibonyo. Baa karano dambo katibonyo, sabalun gayuang disambuik, kato ka dijawek, nan ambo bananyo tampek bakeh gaek. Kan, lamo jalan nak baturuik, tantu kanyo samak, lamo kaji nak ulang, tantu kanyo lupo. Baa ko manaruah ambo kilah kilapaik, gawai mukia, cicia jo panjuik, tantu taruangnyo basintak, taraponyo baragang, luponyo baritahu. Kok tasabuik ambo nan bukan mintak basak bakeh nan iyo, kok tasabuik ambo nan iyo ka iyo, iyo nan tu nak batulung sukun ka iyo, apolah bana tu. Lah sampai. Lah, eh. Artinyo, kalau dia situ tu, itu kalau mungkin lah kembali lagi kami sebagian nak makan tentang bagian. Jadi, nanti juga nomor pokok, nomor pokok, tagak khusus berjalan payuan. Bakato, misalnyo, Bapak Ibu, jadi guna sigiliang. Aratinyo buah pambari di gaek taradok bakeh bandi ambo, baa dingek pulo sidi mangacak sapanjang adaik, mamacik sapanjang pituah. Kaingatan sidi balun tarorong mintak sintak, balun tarapoi mintak rakang, balun supi mintak patangahan. Bak karano itu jo barih balabehnyo, ukua jo jangko, tiok tarorong makanan sintak, tarapoi makanan ragang, lupo baritahu. Apabilo gayuang basambuik kato bajawek di sidi, kami tumbuah saumpamo bijo, tarabik saumpamo padi, tarayeh nan malang, lai tantang barih kami paek, tantang lapeh kami tabang, sinan kandak barih sintak kalakuan kami tu pambari. Sapanjang pambari gaek nan ka tangah, iyolah namuah dalam, lalui dalam, baa dek kasiah panyayang gaek ka bakeh kami nan mudo, kasian gaek, kini kandak buliah pintak balaku. Bak karano kandak buliah pintak balaku, dengan salah, gayuang basambuik kato bajawek basuan bo gaek. Kalau lah imbaunya. Yang malam di bawah, cek nak. Kangku sambah. Kangku namo bakeh Tuhan, minta maaf. Kangku dapat ampunan yang di guru ambo nan duo, pakiah pagawai, mali nan pek jurai, musajik di kito nan bakarapatan, nan hali sisi rapek di tangah padang ko. Bakeh ambo maatakan sambah, sambah tampek ambo mambarikan salam. Sambah ko ndak tabilang, tatok, atolah pambilang, patok, panyalani, pamuliakan, hanyolah sambah. Sambah manuntu, sambah bari di malangku, manik ambo pangulu nan gadang, Ada imbaunya, bagus. Siriang malam jo barabah, malam tabang barabah mandi, sambuah bangkek kaduonyo. Siriang salam dengan sambah, sambah lalu salam kumbali. Kumbali sambah ka bakeh sidi. Maaf. Artinyo bana, bakeh apak, ko nan cako lah ka tangah buah kabanaran apak, sakaji silang nan pangka, karajo nan pokok. Adonyo ka bakeh kami sakaji bapak nan datang. Tantu mani adaik lamo pusako usang, nan bataduah bakajangi pusako gayuang basambuik, limbo kato bajawek. Baa di pihak gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawek, bacari dek kami bulek nan sagiliang, pipia nan satapiak. Dalam panantuan dek ari kolah nan elok, katiko kolah nan baiak lah dapek bulek nan sagiliang, pipia nan satapiak. Bulek aia ka mambuluah, bulek kato ka mapakek sapakek nan basamo. Di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawek, dek ambo katibonyo. Bak karano dek ambo katibonyo, ka ambo simakkan bana apak nan ka tangah iyolah banamo Panjang. Kok santano ateh lai jo lainyo, iyo malah banyak panjang pulo dek ambo ka jaweknyo. Baa kok ndak jimek taulang bak manyapuah, tabaliak bak urang mamanggang. Ambo mulang ka bana apak nan ka tangah, di manggak panjang singkek labiah kurang. Di siko rila pintak bana laluan bakeh apak, kolah bana laluan bakeh apak. Sidi. Sampai sidi. Alah, Pak. Akhirnyo di bana di sidi taradoknyo ka ateh badan diri ambo. Bahkan managak nan cako, karano lah lalu buah panitahan apak nan sakaji silang pangka karajo nan pokok. Tantu manuruik adaik namo pusako usang, bataduah bakajani manjadi jalan aia titisan batu. Di bawah gayuang basambuik kato manjawab. Di manggak gayuang manjawab. Bacari kami bulek nan sagiliang, pipia nan satapiak. Tahari ko lah nan elok. Tahari ko nan elok kutiko ko lah nan baiak. Lah dapek di kami bulek nan sagiliang, pipia nan satapiak. Datang gayuang manyambuik. Datang gayuang manyambuik, kato manjawab. Di ambo katibonyo. Di ambo katibonyo. Di ambo katibonyo. Kok ambo musimaan buah kabanaran sidi. Iyolah banamo Panjang. Satano ateh lai jo lainyo, iyo malah panjang mulo di ambo ka jaweknyo. Bako indak taulang tajimek. Kok indak jimek tau. Taulang tajajaki. Taulang tajajaki. Tabaliak bak urang manggang. Ambo maulang buah kabanaran sidi. Siko rila pintak bana laluan. Kan baitu bana sidi. Bana, Pak. Sapanjang kabanaran sidi lai dalam, lalunyo banamo dalam. Jikok magak di ambo. Jikok magak di ambo. Ndak ka dicari bana. Ndak ka dicari bana tanjuang nan baliku. Baliku. Tanjuang nan baliku. Jalan nan babelok. Hanyolah. Anu nan ka dicari. Apabilo gayuang lah basambuik. Apabilo gayuang lah basambuik. Kato lah bajawek di sidi. Lai di magak panjang sikek. Di magak panjang sikek labiah di kurang. Kok panjang. Kok panjang diambiak ka Ka ukuran. Ka ukuran, singkek diambiak ka balabeh, samo dipakai kaduonyo. Ditantang. Ditantang. Rila. Rila jo maaf. Di lahia dimaafan, di batin dipulangan satu. Kandak bari. Kandak bari pintak palakuan. Sambah ka sini. Sampai lah, Pak. Dah lah. Arati maningua bana dapek tolok bakeh bali ambo. Bak kano di sidi kato labiahnyo, gayuang ka manyambuik, kato ka manjawek, ka mambilang ka tangah. Tantu ka buku samo panjang, ka baju samo merah bana, antu sidi tantu indak pulo patuik. Lalu indak patuik ka awak baranak apak, kulik jusi darah dagiang. Atolah nan patuik gayuang basambuik, kato bajawek bana baulang. Bak di magak panjang singkek labiah kurang, di lahia samo kito maafan, di batin pulang ka nan satu, kandak dibari pintak palakuan, ka bitu bana, Pak. Iyo, bana sih. Sapanjang bana apak nan ka tangah, iyolah namo dalam. Lalu dalam, punyo di apak, atau bana tando aso tando biaso, tando adaik pusako. Lalu itu, tiyo di kandak buliah pintak balaku. Makano kandak buliah pintak balaku, dengan salah, bolang namo ka bana apak nan ka tangah. Sapanjang buah kabanaran sidi nan rago dulang panjang, malaikan di lapau lakeh. Bakano kabulangan di sidi lai dengan salah. Basimaan kami samo. Ka manyambahan sambah malah ambo. Sambah nan turun dari Allah, sambah mukmin, sambah mukminah, sambah wali wa sayyidun, sambah nan ampek parkaro. Partamo sambah Rauni, kaduo sambah Raun, katigo sambah Arab, kaampek sambah Malayu. Akan manyaliahkan alim takarim, cupak alalan, kairung manyanun, paana, paana, anahu, badalaian. Diradang-radang dimasuak, dikirak-kirai ka hampa, ditangguakkan di lamo. Dibilang-bilang diatok, dicurak-curai dipapa, diurah tambah lamo. Sanitiak taruih ilang, sabarih taruih lupo, kirongan sungguah pun ilang, lukih limbago labiah. Hanyolah manjadi lukih limbago, ndak ado Ilia Sungai Landai, taruih ka Marapak, lalu babelok ka Biaro. Ado sarak ka dikaji, adaik ka dipakai, sapakaik niniak dengan mamak, bitu pituah. Hanyo pituah nan tuo, tuo dipamulia. Tuo dipamulia ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh mati, bakeh imbauan, mati bakeh sampean. Mudo dikasihi ka bacapek kaki, ka baringan tangan. Manyalang ka jauah, manyalang ka nan ampia. Bari ko nanggo, karano lah baharapan mamak sato bapak mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Bulek nan bagiliang, pipiah nan batapiak, iduik nan batumbuah, padi nan batarik. Dalam pado itu, lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Bulek nan bagiliang, pipiah nan batapiak, nan banamo Wan Ilham, galanyo Sidi Pangulu Kayo. Sidi Sampono. Eh, Sidi Sampono Kayo. Kok basabuik labuah nan rami di Pasa Nan Bolong nak baimbau, gala Wan Ilham, Sidi Sampono Kayo. Kok basabuik jalek nan jamu, nak basandiang duduak, sajamba makan, saiyo sakato, sonyok sabagian, sataneh sabagian. Baitu malah andaknyo. Dalam barih balabeh lingkuang adaik tapakai, bana ambo nantun nak batamu siko. Bana ilua bak kilo suruhnyo, sakian sambah titah pulang ka bakeh nan samo, sakitu lah ambo bana tangah. Kami tu bana, Wan. Iyo, bana. Sapanjang tangah ilah banamo di dalam. Lalu di dalam, jikok nyo di Wan, lah tabuak bana tando aso, tando biaso. Wadai pusako.